Oeh, kom nee, kom maar. Maar Steven, zijn we hier omgaan? Goeie. Hoi! Nou, bovenop het Nijslo. Jazeker. Ja, ja. We hebben dit onder dankje. Goeie, wat ben je wel van? Wat wij ontwan binnen. Ja. Oh, dit lijkt het wat programma van Friesland. Van, Ja, ik denk het al. hè. Hupplepup. Hier, hè? Nou, deze mensen komen alleen bij mij zijn, joh. Juist. Ja. Is dat wat een goeie SRV-man? Powerbest. Ja? Ik ken hem De net hij uit- daar, hè, samen rotzooi verkopen. SRV. Ja, maar je Daar jij ik net bij. Hij maakt het ook nog grappen. Je vindt hem net beter. Nee? Nee, Friesland. Wat zou je ook? Simone zet het goede klaar. Zin. Simone, ja? Ja. Ja, maar hij een goeie melkboer, hè. En hoe ben de prijzen bij hem? Hoe ben de prijzen bij hem? Nou, alles is ongelijk. Oh ja. Ja, kom maar even in. Door even tegen. Ja, maar die vrouw staat daar boven. Want die hoort er net in. Nou, die wil er ook in bij mij, hè. Maar wat de mascotte gaat, denk ik. Ben je Saskoff net wijs? Nee? Ik ga je helemaal aan het mes. Nou, mooi. Kun je wat minder voor gaan? Ja, dat hebben we doen de dwang. Ja, Oh, dat weet nou, ik niet. Oh, deze, wat is geen dat? gelul. Dat gaat maar mooi in. Ja, het is prachtig. Die oké. Ja. Maar even omdraaien, dan ben je maar direct even op. Wat is de naam? Dan maar eens even op Ik de, bed gaan. maar eens even op de televisie. Maar eens even op de televisie. Denk aan mijn papier. Oh. Televisie. Hè? Nou, oh jongens, wat is het scherp. Ja, die man met het petje, die heeft wel wat een... die heeft het hechtste woord, hè? Ja, ja. Maar we kennen elkaar van jong jongen. Ja? Oké. Ja.